Merhaba. Bugün benim en sevdiğim konulardan birini anlatayım istedim. Şu serbest radikal meselesi nedir? Onun ucu, asitlenmeler, glutatyon, antioksidanlar falan bir sürü kalabalık bir konu. Esasında o yüzden biraz çizerek gidelim. Gerçekten anlamakta zorlandığımız bir şey. Bir hekimin de anlaması zor. Sanki hani serbest radikal kötü bir şey de ondan başka da bir şey bilmiyoruz gibi oluyor aslında. Şimdi çok basit fizik kuralı olarak başlayayım. Sonra onun vücutta nasıl olduğunu anlatmak isterim. Şimdi bir kere atomlardan oluşuyorsak, değil mi? Atom şöyle bir çekirdeği olan yuvarlağı var. Bir de etrafında yörüngemsi bir bulutumsu şeyi var, havuzu var. Şimdi P ve N ile gösterilen şey protonu ve nötronu hücrenin çekirdeğinde. Nötronların yükü yok, 0. Protonların yükü artı. Ve buralarda da elektronları var. Her yörünge belli sayıda. Yörünge dediğim yani kuantum fiziğine göre bunlar artık yörünge de değil, bulutsu bir yapı diyelim. Şimdi ben buraya kaç tane koydum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane elektron mu koydum yörüngenin içerisine? O da E ile gösterip üstüne eksi yapalım. Mutlaka proton sayısı da 10 tane oluyor. Yani 10 eksi eşittir 10 artı şeklinde oluyor. 10 proton, 10 elektron. Şimdi bunların sayıları eşit olduğunda bu atoma dengeli veya kararlı deniyor. Bu atomcuk ne atomuysa öyle durabiliyor. İşte atıyorum proton ve elektron sayısına göre değişiyor. İşte oksijen olabilir, başka bir madde olabilir. Doğadaki her şey, yani bu tahta mahta hepsi bu atomların bir araya gelmiş hali, ama bunun içindeki atomları tek tek ayrıştırmak istesek böyle bir dengede olacaklar. Yani bir atomun çekirdeğindeki proton artı yükle etrafındaki o bulutsu hacmin içerisindeki elektron sayısı eşit olacak. Bu fact, yani bu hiç değişmiyor. Dünyanın ve uzayın her yerinde bu durum aynı. Şimdi bunun adı kararlı atomdu. Şimdi kararsız atom ya da serbest radikal dediğimiz şey ne? Gene bir tane şeyimiz var. Bunu neyle göstereyim acaba? Şöyle ortası var. Burada gene proton artı yüklü, nötron sıfır yüklü. Bunun yine yörüngesi gibi etrafında şeyler var diyelim. Şimdi burada diyelim ki sayı olarak 10 tane değil de 9 tane olsun. Elektrondan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi E'lerden 9 tane var ama 10 taneydi ya burası. Bir tanesinin eksik olduğunu düşünelim. Yani bu buradan çıkmıyor. Zaten atom bombası demek protonu çekirdekten çıkarmak. O orada duruyor. Ama bu elektronlardan şu 10. mesela hop buradan gitmiş olsun. Şuraya gelmiş olsun bu elektron. Bir yere gitmiş olsun bir şekilde. Mesela radyasyon bunu yapabilir, iyonizan radyasyon diyor. UV bunu yapabilir, sigara bunu yapabilir ama vücudun içinde de bu oluyor. Yani buradan elektron kaçması hikayesi vücudun içinde de oluyor. Ne oldu? 10 tane protona artıya 9 tane eksi oldu. Bir eksi, eksik. İşte bu dengeli ve kararlıyken bu kararsız. Böyle duramaz bu. Bunun adı serbest radikal. O ne demek? Radikal ve serbest. Engel olmana imkan yok. Saniyenin binde birinde her atom proton ve elektron sayılarını eşitlemek için o eksiği mutlaka bir yerden bulacak demektir. Şurada bir tane kararlı atom var. Alabilirse bundan çalar mesela. Bu çalabildiği atom türleri, yani maddeler de vücut içinde mesela bazı maddelerden çok kolay çalıyor. Mesela hücrelerde bu iş olduğunda en kolay çalınacak yer hücrelerin zarları. Çünkü zarlar yağlı ve o iyi doymamış yağlardan pat diye çalmak çok kolay. Tıpkı dışarıda kalmış yağların kokuşması gibi, yani bozulması gibi. Şimdi burada bir tane elektronu eksik olan ne dedik? Serbest radikal. Başımızın belası dönüp dolaşıp hep bunlar. Elimin üstündeki lekeyi de bu yapıyor, kırışığımı da bu yapıyor, saçımın beyazını da bu yapıyor ama eklem rahatsızlığımda da temelde bu var. Ama aynı zamanda bir yaram olduğunda iyileştirirken, bir mikrop olduğunda yok eden de bu. Mesela vücut bunları mikrop yok etmek için de kullanıyor. O kadar zararlılar ki bunları silah olarak gönderiyor vesaire. Şimdi bu elektronu bir taneyi veren ya vermeye gönüllü olmayan bir yerden çalıyor, dediğim gibi zarlardan çaldığı gibi, veya fazladan elektronu olan var. Mesela 10 tane proton artısı var, fazladan 11 elektron. Burada bir tane eşleşmemiş elektronu var. Hop bu tarafa geçtiğinde
Bunun da yüzünü güldürüyor. Bu da sorun yaratmıyor. Bunun adı işte antioksidan. Tamam mı? Hikaye buradan. Bunun adı serbest radikal, bunun adı antioksidan. Bunlar birbirlerini bu şekilde dengelemiş oluyorlar. Başta öğreneceğimiz şey o. Yani atomik düzeyde bu hikaye bu şekilde oluyor. Şimdi bakalım bunlar vücudun içinde nasıl oluyor? Bir küçücük atomcuktan bahsettik. Fakat gövdenin içerisinde nerede çıkıyor bunlar? Ona bir bakalım. Doğal olarak vücudun içinde bunlar oluyor. Doğal olarak nasıl oluyor? Şimdi dönüyoruz eski derslere. Şurası mitokondriydi. İçinde böyle bir kıvrımlı yüzeyi vardı. Mito diyelim. Tamam mı? Burası oksijenle enerji için yiyeceğin yakıldığı yerdi. Değil mi? Oksijen burada devrede, yiyecek burada devrede. Bu hücrenin devamı da vardı mesela. Orada mitokondri yoktu. Burası hücrenin sıvı kısmı diyelim. Sitoplazma diyoruz buraya. Burada da yiyecek yakılıyor aslında. Mesela glikoz burada da yakılıyor. Ama burada yakılırken oksijen devrede değil. Yani yanma, oksijensiz. Ama burada oksijenli. Şimdi oksijenli yanma. Hayatın canı aynı zamanda da canın ölümlüğe gitmesinin gerekçesi. Yani biz nefes aldığımız için o nefesle mitokondrilerde enerjiyi yüksek ürettiğimiz için yüksek kompleks canlılarız. Çünkü biliyorsunuz sitoplazma olsaydı 2 tane enerjimiz olacakken bir şekerden mitokondri olunca o 15 kat oluyor. 15 katına onu çıkarıyor. 1-2 kat değil yani 36 tane. Kaldı ki yağlar sitoplazmada yanmıyor biliyorsunuz. Sadece mitokondride yanıyor ve orada yandığı zaman da değil 36, 129 tane ATP veriyor. Şimdi buradaki konu oksijeni gövdeye soktuğum anda ben evet bir avantajım var ama bir de bedeli var bunun. Şimdi normalde bedel çok az aslında. Binde şöyle 2 tane sıfır yapıyorsun 4 yani %0.4 bu kadarcık. Her nefeste enerji elde ederken oksijenli yanmayla ATP oluştururken yiyeceklerden aslında binde 4'cük çöp üretiyorum ben. Şimdi bu çöpün adı işte serbest radikal. Nasıl olduğunu da anlatacağım. Bunu şöyle düşünelim. Mesela ben kibritle mumu yakarsam da mumun alevini görebilirim. Oraya ATP diyelim. Ama alevin üstünden dumanı da görebilirim. Gri bir is oluyor değil mi? Bacanın da dumanı var falan. Yani yanma işlemi vücudun içinde de olsa, dışında da olsa, demirin oksijenle paslanması da olsa, elmayı kesince kararması da olsa aslında bir is, bir artık bırakıyor. İşte vücuttaki artığın karşılığı normalde binde 4. Onunla zaten vücut nasıl baş ediyor? Nefes verdiğinde artı atıyorsun, karbondioksit. İdrar, dışkı, terleme, dökülen deri artıkların, uzayan tırnakların neredeyse. Bunların hepsi aslında bir şekilde atma işlemleri. Yani sen enerji elde etmenin, metabolizmanın çöpünü atıyorsun. O çöp zaten toplamda bir serbest radikal. Şimdi demek ki dönüp bakarsak biz aslında serbest radikalin oksijenle beraber enerjinin üretildiği yer olan mitokondrinin normal metabolizmasının arttığı gibi düşünebiliriz. Bunu biz enerji fabrikası dersek mitokondriye, fabrika şöyle çiziliyor değil mi? Böyle bir bacası olsun. İşte buradan çıkan şey serbest radikal. Ama bu normalde çok az miktarda olmalı burada enerji üretirken. Şimdi eğer biz bu enerji fabrikasından bu işi yapmak isterken eğer yakıtları iyi seçmezsek, iyi yanmazlarsa, konu burada oksijende değil. Oksijen yapmıyor serbest radikal. Oksijen enerji üretmek için yakmanın amacı. Alevi alsın diye. Oksijensiz yanamıyor ya. Mumu da kapatsanız yanmıyor. Burada konu fabrikada neyi ham madde olarak sen yakacaksın? İyi bir kömür mü yakacaksın? İsi az, alevi çok, enerjisi çok. Yanmış ıslanmış odun mu yakacaksın? Kötü bir yakıt mı yakacaksın? Bol dumanı çıkan, isli yanan. Aradaki farkı yaratan o. İşte yanmanın iyi veya kötü olması serbest radikal miktarını değiştiriyor. Şimdi bu basit anlatımdı. Daha halki bir anlatımdı. Alkiler için anlatmak istersek bu hikayenin kaynağı aslında elektron transport zinciri.
Elektron transport zinciri, bütün yiyeceklerin içerisindeki elektronların en son mitokondri içerisinde işte Krebs siklusu, değil mi? Strik asit siklusu dediğimiz enerji metabolizmasından geldiği en son nokta, yani ATP elektriğinin üretileceği tek yer, en son yerin adı ETZ, elektron transport zinciri. Bu bizim tam olarak ne denir? Hani fişin takıldığında elektriğin geldiği yer, öyle söyleyeyim. En son iş burada oluyor. Oksijen zaten burada devrede. O bahsettiğimiz elektron protonlar vardı ya, onlar da burada devrede. Elektronlar 1, 2, 3, 4, 5 tane aşamadan geçiyor. Hop şurada ATP oluyor. Bu aşamalarda da bu yanma işleminde yiyeceğin türüne göre çöp çıkabiliyor. En çok birinci aşamadan çöp çıkıyor, şöyle diyelim. 2'den çıkmıyor, 3'ten vesaire. Belki bu biraz karışık ama şöyle anlatalım. Gerçekte serbest radikalini. Şimdi bu ETZ aslında mitokondrinin iç membranın üstünde oluyor. Şurası zar olsun, tamam mı? İç membran, iç zarı. Bunun üstünde bahsettiğimiz bu ETZ var. Şimdi bu zarın şurada H artıyla geliyor, H'la geliyor yiyecekler. Yani hidrojeni biliyoruz ya, bak hidrojen. Hidrojen en basit atomdur. Az önce çizdiğimiz gibi bir tane P'si vardır, bir tane E'si vardır. Yani eşit, bak P ile E eşit, eksi ile artı eşit. Hidrojenin bir protonu ve bir elektronu var. Bu ETZ'nin amacı, kullandığı enerji, oksijen falan, bunlarla yapmak istediği şey şu. Bu ikisini, yani hidrojenin protonu ve elektronu birbirinden ayırıyor. Bunu pil gibi düşünürsek öyle bir ayırıyor ki eksileri burada kullanıyor, zarın bir tarafında, artıları bu tarafta kullanıyor. Amacı artıların hepsini bu tarafta toplamak bu aşamalarda. Eksiler burada, artılar burada. Şimdi bunları birbirinden ayırdığın zaman, dediğim gibi pilin iki kutbu gibi düşün. Alkali piller de öyledir. Artı burası, eksi burası. Bunların arasında bu karbon kömür de sürekli aslında yani oradaki hareket yüzünden, elektron hareketi yüzünden pilden enerji çıkıyor. Vücut içerisinde eksiler bir tarafa, artılar bir tarafa geldiği zaman çok basit olarak kimya çalışıyor işte. Burası zar, burası eksi eksi eksi, burası artı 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 artı. Bunlar uyumsuz. Şu zar geçirgen değil, yani bunu buraya zorla itiyor, artıları buraya atıyor, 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 atıyor. Bunlar hidrojenden geliyor. Hidrojen yiyeceklerin özü. Burası artı doluyor. Sadece şurada bir delik var. Şurada bir delik var. Bu delik, bu artıların eksilerle kavuşabilmesi için tek fırsat. Ve bunlar birbirlerine koşuyorlar. Tamam mı? Çünkü birbirlerini tamamlamak istiyorlar ya, ne dedik? Antioksidan eksikse tamamlamak isteyecek. Atom illa artı ile eksiği tamamlamak isteyecek. Birinin eksisi var, artısı yok. Birinin artısı çok. Bunlar birbirlerine koşacaklar. İşte bütün hikaye şu: koşarken türbün döndürüyor. Burada böyle hidroelektrik santrali gibi bir türbün var. Burada bu koşmanın enerjisinden ATP oluşuyor. Basit nasıl anlatayım? Şöyle. Hidrojen atomunun, ne demiştik? Atomun protonu ve elektronu eşit olursa mutlu atom. Bunu ayırıyor vücut. Elektronlarını bir tarafa koyuyor ve diyor ki protonlarına sen öbür tarafa gideceksin, protonlu kısmına. Ama o atom diyor ki lütfen, yani bana bir elektron vermek zorundasın çünkü ben böyle kalamam. Bunların birikmesiyle büyük bir voltaj oluşuyor. Yani bir elektrik voltajı oluşuyor. Gergin bir hat oluşuyor. O doluluk ve gerginlikte tek bir kapı var ATP'nin oluştuğu. O kapı açıldığı anda zıt diye bunlar birbirlerine şelale gibi böyle yukarıdan aşağı döküldüğü anda aynen böyle dönen bir rotor diyeyim, değil mi? Bir dönen bobin var, onu döndürüyor. O dönme anında aynı hidroelektrik santrali. Barajda sular biriktiğini düşünün. Suları bir şeyden, hidroelektrik santralinin şeyinden atıyorsun aşağıya doğru. Zıt diye düşüyor ve o düşme anında döndürüyor ya bobinleri. Onun gibi bir şey yani. Sonuçta ATP böyle oluşuyor. Şimdi ben burada neyin altını çizeceğim serbest radikal için? Ne dedim? Atomun elektron protonları birbirinden ayrı, onları bir araya getiriyoruz diye. İşte bu ayrıştırma sırasında bunların bazıları bu zarların arasında kalamıyor, oradan kaçıyor. Orası güvenli alan, birbirlerinin sayılarını eşitleyecekleri halde aradan kaçanlar olduğu zaman buna proton leaking deniyor. Bu protonlar, artı olanlar, bu enerji üretme, ATP üretme fabrikanın en son noktasında bu hikayeden aradan kaçtıklarında onların adı serbest radikal oluyor. İşte o binde 3 diye normalde hep olduğunu söylediğim, zaten binde 3 kaçar bunlar. Fabrikanın hani direkt artı, ama yiyeceklerin durumu, buradaki zarların hikayesi, buradaki enerji, buraya gelen oksijen, bütün bu hikaye sistemi değiştirebiliyor
ve fabrikanın bacasının egzozu o kadar çok olabiliyor ki geriye kaçıp hani fabrikayı ve işçileri boğuyor diyeyim size. Yani serbest radikal hikayesi normalde oksijen ve yiyecekle yüksek enerji üretirken her taraf sapasağlam olduğunda hidrojen atomunun elektron ve protonun birbirinden ayrılması ve tekrar kavuşması. Suyla çalışan, hidrojenle çalışan arabalar da böyledir. Aslında bütün canlılar hidrojenin elektron ve protonun birbirine gidip gelmesiyle enerji üretirler. Bu galaktik bir kanun gibi yani neredeyse. Yıldızlarda bile bu tip iş oluyor. Yani böyle enerji üretiliyor. İşte o birleşme anında birbirini bulamazlarsa serbest radikal olmuş oluyorlar. Aradan sızanlar oluyor. Demek ki yiyecekleri yerken bu serbest radikal kaynağı, bu da antioksidan hikayesinde buraya temizlik materyali nedir? Mesela protonların nesi eksik? Elektron. O zaman antioksidan olarak gelenlerin aslında elektron veriyor olması lazım. Bunun pH'la da alakası var. Çünkü pH da aslında resmin tamamında önemli. Şimdi basitçe burada hidrojenden enerji üretirken atomun parçacıklarının birbirini bulamaması olayına serbest radikal çıkması dediysek bir de bunu pH'a bağlayalım bir sonraki videoda.